Bugün biz ne yapamız, balaçıqlar? Meyva suvunı. Nasıl meyvalardan? Mandarin ve limon. Ya ne içün qışta bu meyvalardan kerek meyva suvunı içmek? Çünki anda bar vitamin C. Yahşı. Meyva suvumız azır. Endi onı bardaqlarğa tökemiz. Afiyet olsun! Şifalı olsun! Faydalı olsun! Tatam, men de istedim meyva suyunı tatmaq. Keliñ, aysa yapayıq. Yahşı. Tatarlarnıñ sevgen aşı çiberek, Çibereksiz bayramlarım pek siyrek. Lezetlidir burması, köbetesi, Atta yağsız pişken tagoz pitesi. Tatarlarnıñ sevgen aşı iç bitmez, Çiberekniñ maqtamağa söz yetmez. Tatarlarnıñ sevgen aşı tatar aş, aşı, ayda tansıq aşı, aşıraş. Sofrasına bitmez bilmek sarması, sarmasınen mıtlaq olur dolması. Tatarlarnıñ sevgen aşı iç bitmez, sarmasını maqtamağa söz yetmez. Meyva suvumız azır, endi bardaqlara qoyayım. Birinci elmaza. Tut, Elmaz, bu saña, bu Haticege. Bu Gereyhana. Bu Gereyhana, bu ise maña.